Welcome to Triangle Sound. 지난 시간에는 이 사운드에 강세가 없을 경우, 그리고 또 이 사운드에 강세가 있을 경우, 그리고 O 사운드에 강세가 있는 경우, 그리고 또 이중 모음들의 발음에 관해서 살펴보셨습니다. 이번 시간에는 축약 현상과 생략 현상을 살펴보는 시간을 갖도록 하겠습니다. 자, 첫 번째로 비동사가 인칭 대명사와 결합할 때 굉장히 약화되죠. 약하게 발음됩니다. 그래서 I am이 줄어들면 I'이 되어버렸죠. I'm. 더 줄어들면 I'이라고 하죠. 그냥 I'm. 그 다음에 you가 줄어들면 you가 됩니다. your. 그 다음에 he's가 줄어들면 his. 그 다음에 she's가 줄어들면 she's. 그 다음에 it is가 줄어들면 it's. 그 다음에 we가 줄어들면 we're. 또는 그냥 were 이렇게 발음되기도 하죠. 그 다음에 they가 줄어들면 their 또는 they 이렇게 발음되기도 합니다. 자, 그러면 예문을 보시면요. I'm your man 그러죠. I'm your man. I am도 아니고 I'm도 아니고 I'm으로 발음됩니다. I'm your man. 나는 당신의 사람입니다. 당신의 남자예요. 그런 뜻이죠. 그 다음에 she's mine. 그 여자는 내 겁니다. 이런 뜻이 되겠고요. 그러면 we are just friends인데요. 우린 단지 친구일 뿐이에요. 우린 단지 친구예요. 이렇게 표현할 때는 we are가 줄어들면요. we're가 됩니다. We're just friends. We're just friends. 더 줄여들면 were가 되겠죠. We're just friends. 이렇게 발음되기도 합니다. 자, 그 다음에 가실까요? 비동사하고 뭐 두 동사, have 동사가 not와 결합할 경우네요. 그래서 am, not이 결합되면요. am, not은 없죠. am, not은 결합형이 없습니다. 그리고 저 are not가 줄으면 aren't가 되겠죠. aren't. 그 다음에 is not가 줄으면 isn't 되겠고요. 그 다음에 do not이 줄으면 don't이 되겠죠. don't. 그 다음에 does not이 줄으면 doesn't. 그리고 did not가 줄으면 didn't. 이렇게 표현하시고요. 그 다음에 have not가 줄으면 haven't. 그 다음에 has not이 줄으면 hasn't. t 사운드가 안 나죠. haven't, hasn't 이렇게 들립니다. 자, 그래서 이 전체적인 뭐 비동사나 또는 두 동사, have 동사 다음에 not가 결합될 때 정체적으로 그냥 ain으로 표시하셔도 돼요. 구어체에서는 굉장히 많이 씁니다. ain't. 자, 그럼 예문해 보실까요? I ain't mad at her 했네요. I ain't mad at her. 나는 그녀에게 화를 내는 것이 아니다. 그런 말이죠. 나는 그녀에게 화나 있지 않다는 얘기죠. I ain't mad at her. 그죠? mad는 미치는 뜻이죠. 화가 난 angry의 뜻도 있어요. I ain't angry with her 이런 의미가 되겠죠. 오케이. 그 다음에 I ain't mad about her. I ain't mad about her 하면은 나는 그녀에게 미쳐 있습니다. 그런 뜻이 되겠죠. 미쳐 있지 않다. I'm mad about her 하면 미쳐 있는 거고요. I ain't mad about her 하면은 나는 그녀에게 미쳐 있지 않아요. 그런 뜻이 되겠습니다. 그 다음에 I ain't crazy about her. I ain't crazy about her. 나는 그녀에게 미쳐 있지 않습니다. 뭐 mad나 crazy 똑같죠. 그래서 I'm crazy about her. 나는 그녀에게 미쳐 있습니다. 그런 뜻이고요. 그래서 나를 미치게 만든다. 그럴 때는 어떻게 하죠? She drives me crazy. She drives me crazy. 그래서 나를 미치게 만들어요. drives me crazy. 나를 미치도록 밀어붙인다는 얘기죠. drive는. 그러면 뭐 이렇게 표현하셔도 되죠. She is driving me crazy. 나를 아주 미치도록 만들고 있어요. 그런 말이죠. She drives me crazy. She is가 줄어들죠. She's가 되죠. She drives me crazy. She is driving me crazy. 이런 표현을 쓸 수 있습니다. She is driving me crazy 또는 She drives me crazy 이런 식으로요. 그러면 it ain't over till it's over 라는 표현이 있네요. It ain't over. It is not over 이런 뜻이죠. It isn't over. 그런 표현이 되겠습니다. be over는 끝나다 그런 뜻이에요. 그러니까 it is not over. It isn't over. It ain't over. 끝난 것이 아니다. till it's over. 그것이 끝날 때까지는. 그것이 완전히 끝날 때까지는 끝난 게 아니에요. 이런 표현이 되겠습니다. 그럼 I ain't do it. 나는 그것을 하지 않습니다. I don't do it. 이런 뜻이라거나 또는 I didn't do it. 나는 그것을 하지 않았습니다. 이런 표현으로 사용할 수 있습니다. 그 다음에 I ain't done it yet. I ain't done it yet. 이거는 I haven't done it yet. 그런 뜻이에요. I haven't done it yet. 나는 그것을 아직 다 하지 못했습니다. 그런 말이죠. 나는 그것을 아직 다 끝마치지 못했어요. 그런 뜻이 되겠습니다. 오케이, 다음 가실까요? 자, going to가 줄어들면 gona가 되죠. gonna.
그래서 I'm going to 가지고 되면 IM'er 또는 IM'er 뭐 이렇게 표현할 수 있어요. IMMA라든지 또는 IMA, IM'er 이렇게 표현할 수 있습니다. I'm going to는. 자, 예문을 보실까요? I'm gonna love you forever 했네요. I'm gonna love you. I'm gonna love you forever. 나는 영원히 당신을 사랑할 겁니다. 그런 뜻이 되겠죠. I'm gonna love you. going to 가지고서 gonna가 됐죠. 그럼 I'm gonna take you home 그러네요. I'm gonna take you home. 이거는 I'm going to take you home 그런 의미가 되겠죠. 내가 너 집으로 데려다 줄게, 바래다 줄게 그런 뜻이 되겠습니다. 그 다음에 I'm gonna be your number one guy. I'm gonna be your number one guy. 그 무슨 말이에요? 나는 당신의 최고의 남자가 될 거예요. 그런 뜻이 되겠죠. 나는 당신의 최고의 남자가 될 겁니다. I'm gonna be your number one guy. 그죠? I'm gonna be your number one guy. 나는 당신의 최고의 남자가 될 겁니다. 자, 그 다음에 what are가 줄이면 what are. 그 다음에 what are you가 줄이면 watcha 이렇게 됩니다. 그래서 예문을 보시면요. What are you gonna do tomorrow? What are you gonna do tomorrow? What are you gonna do? What are you gonna do tomorrow? What are가 줄이면 what가 되버립니다. What are가 줄이면 what are you gonna do tomorrow? 자, 그러면 what are you plan to do this weekend? 이라고 하는 표현은요. What you plan to do? What you plan to do this weekend? What you plan to do? What you gonna do? What you gonna do tomorrow? What you plan to do this weekend? 이번 주말에 당신 뭐 할 계획이에요? 그런 뜻이 되겠죠? 자, 그러면 want to가 들어오면 wanna가 되죠. 많이 공부하셨죠? wanna. 자, 그다음에 예문으로 보시면요. What do you want to be in your future 했네요. What do you want to be? What do you want to be? What do you want to be in your future? What do you want to be in your future? 당신의 미래에 장래에 당신 뭐 할 거예요? 뭐 하고 싶어요? 그런 말이죠. What are you gonna do? 뭐 당신이 미래 장래 뭐 할 거예요? What are you gonna do? 해도 되고요. 또는 What do you wanna be? What do you wanna be in your future? 하면은 당신은 장래 뭐가 되고 싶어요? 그런 말이네요. What do you want to be? 그죠? What do you wanna be? What do you wanna be in your future? 또는 What are you gonna be? 뭐가 될 거예요? 또는 What are you gonna do? What are you gonna do in your future? 당신 장래 뭐 할 거예요? 뭐가 될 거예요? What are you gonna be? 당신 뭐가 되고 싶어요? What do you want to be? 하면 되죠. What do you wanna be? 이런 식으로요. 잘 응용해서 활용하시기 바랍니다. 자, 그러면 have got to는 have to의 의미죠. have got to는 뭐뭐 해야 한다라는 have to의 의미입니다. 그래서 have가 탈락돼서 그냥 got to만 남기도 하죠. 그래서 gotta가 돼버립니다. gotta. 또는 have 동사를 살릴 경우는 뭐 I've gotta 뭐 이런 식으로 you've 뭐 이런 식으로 또 축약될 수도 있죠. 자, 그러면은 예문을 보시면요. Well, I've got to go to the bathroom. I've got to go to the bathroom. 나는 화장실에 가야 해요. 그런 말이죠. I've got to go. I got to go to the bathroom. 뭐 이렇게 표현하셔도 되죠. 그냥 to the bathroom을 생략하고 그냥 I got to go 해도 알아듣죠. 저 가야 해요. 화장실 가야 된다는 얘기죠. 공부하다 말고 I got to go 하면 저 화장실 가야 됩니다. 이렇게 표현하실 수 있습니다. gotta 조심하시고요. 자, 그러면 생략 현상. 자, 동일자음이나 유사자음일 경우가 중복될 때, 동일자음이 중복되거나 유사자음이 중복될 때, 자, 발음이 어떻게 되나 한번 보세요. I have been이죠. V 사운드하고 B 사운드하고 V 사운드하고 겹쳐지죠. 그래서 I have been 이렇게 됩니다. I have been. 그죠? I have been there before. 또는 I've가 줄어들면 I've been이 되어버리죠. I have가 줄어들 경우는 I've been 이렇게 됩니다. I've been이니까 I've been there before. 이것도 대어가 아니라 N, 니은 사운드하고 같이 겹칠 때 there로 발음됩니다. I've been there before 이렇게 되죠. I've been there before. 나 예전에 거기에 갔던 적이 있어요. 그런 뜻이 되겠습니다. 그 다음에 have 사운드하고 fu 사운드 비슷한 자음이 겹치죠. have fun 그러지 have fun 그러지 않습니다. 그냥 have fun.
have a good time 그런 뜻이죠. Have fun during summer vacation, during winter vacation. 당신 겨울방학 동안에 좀 재밌게 지내세요. Have a good time 이런 의미가 되겠죠. Have fun, have fun 이렇게 발음되면 됩니다. 그 다음에 she said that. said the 사운드하고 that the 사운드하고 비슷하죠. 그러니까 she said that가 아니라 she said that 이렇게 말합니다. She said that. She said that. She said that I should get off at the next stop. next bus stop 이렇게 되네요. next bus stop. 이것도 버스하고 스탑의 스 사운드하고 자음이 겹치죠. 그냥 버스 스탑이 아니라 그냥 버스 스탑 이렇게 되죠. 버스 스탑. 그러니까 she said that I should get off at the next bus stop 이렇게 되죠. next bus stop. at the next bus stop. 다음 정류장에서 내가 내려야 한다고 그녀가 말했다는 거죠. She said that I should get off at the next bus stop 이런 식으로요. bus stop 이렇게 발음하시면 되겠습니다. 그러면 can I get you something cold to drink? cold 사운드하고 t 사운드하고 겹치죠? cold to 이렇게 발음되지 cold to 이렇게 발음하지 않습니다. can I get you? chu로 발음돼. can I get you? you. can I get you? chu 사운드로 발음되죠? can I get you? 이거는 뭐 여기 해당되는 규칙은 아니고요. 나중에 또 공부하시겠습니다. Can I get you something cold to가 아니라 그냥 cold to drink 이렇게 되죠. cold to drink. Can I get you something cold to drink? 제가 마실 찬 것 좀 갖다 드릴까요? 그런 말이죠. 갖다 드릴 수 있을까요? 자, 그러면 다음 가실까요? Do you want some cold drink? 이렇게 되는 거죠. Do you want some cold drink? 근데 do 사운드 같이 겹치죠. cold하고 drink하고요. 그래서 do you want some cold drink? 그렇죠. Do you want some cold drink? want to 사운드도 안 나죠. Do you want some cold drink? cold drink? Do you want some cold drink? want some cold drink? 여기까지만 해도 되죠. want some cold drink? 찬 음료 좀 드릴까요? 그러면 찬 음료 원하세요? 찬 음료 좀 드릴까요? 그런 의미가 되겠습니다. 자, 그러면 put down your gun 했네요. put 사운드하고 down의 the 사운드하고 겹쳐버리죠? put down 그러죠. put down your gun. put down your gun. 네 총 내려놔. 그러면 put down your gun. put down이 아니라 put down 이렇게 되죠. put down your gun. put down your pen. 펜 내려놓으세요. put down your pen. put down your gun. 오케이. 그 다음에 write down이 아니라 write down이죠. 그냥 write down your name and address. write down your name and address. 그죠? address는 주소죠. 그러니까 당신의 이름과 address, 주소를 적으세요. 그런 말이죠. write down. 그죠? write down. write down이 아니라 write down your name and address. 당신의 이름과 주소를 적어주세요. 그런 의미가 되겠습니다. 오케이, 오늘 여기까지 가시면 that's it for today. Thanks for watching. See you next time. Bye bye.